täna on siis kätte jõudnud see kauaoodatud päev, kus Mrs. Earth, võidulint ja kroon jõudsid Eestisse. Võitjaks osutus siis sellel aastal meie oma imekaunis Mrs. Estonia 2021 avetarend. See oli tõeliselt ilus kingitus Mrs. Estonia võistluse jaoks, sest meil täitus sellel aastal just nimelt 30 aastat seda imetoredat võistlust naistele. Räägi siis paari sõnaga ka Ave, kui raske oli seda tiitlit võita? Ma tuli ikka pingutada, sest teised osalejad olid väga-väga tugevad juba aastaid Mrs. võistlustega seotud. Võistluse jaoks tuli saata 4 videot. Tutvustusvideo, õhtupleidi video, rahvusliku kostüümi video ja fitness video. Ja virtuaalne võistlemine on selles mõttes erinev, et tuleb ju ise kõigepealt otsida endale lava, valgustus, ise olla koreograaf ja lõigata ka video kokku. Et kui minna võistlema kuskile koha peale, siis tegelikult on see kõik juba seal koha peal olemas. Aga ma nautisin seda protsessi ja kui suur oli see üllatus, kui sind kuulutati võitjaks? See oli väga-väga suur, kuna teised osalejad olid tõesti tugevad, tõesti kogenud, aastaid seotud Mrs. võistlustega. Et tõesti see oli minu jaoks väga suur üllatus. No nii, naised, praegu on just käimas Mrs. Estonia 2022 võistluse ettevalmistus, ehk hetkus on õige aeg ennast registreerida selle aasta osalejaks. Ärge kartke, nagu näete, siin on vaja ainult peale hakkamist, välistilu, sisemistilu ja ka tarkust. Nii et ootame kõiki julgeid ja kauneid osalema, sest võidud ei olegi nii rasked tulema, vaid selleks tuleb ainult natukene pingutada ja tahta.